Комиын пансис «Профессионалы» профмастерство серти ставроссияса чемпионатлӧн регионса тшупӧд. Республикаса техникум да колледжъясын ӧтпырйӧ мунӧ вылыс технологияяслӧн чемпионат. 47 компетенция, 267 петкӧдчысь. Конкурссӧ нуӧдӧны Коми Республикаса правительство да велӧдан министерство котыртӧмӧн. Юркарса политехническӧй техникумын паськӧдчис ӧти ыджыд площадка. Татьяна Супряткиналы кыв. Кабель, отвёртка да нӧшта уна колана инструмент. На отсӧгӧн челядь лӧсьӧдӧны сідз шусяна тӧлка проект «Умный дом» шусьӧ. Система отсӧгӧн телепон пыр позьӧ керкаын сетны би, шоныд либӧ весиг занавес восьтыны. Збыль вылас позянлуныс вывті уна. А что вообще входит в условия конкурса и за сколько дней ребята должны управиться? В условиях конкурса есть задание, которое у них должен получиться продукт. Продукт — это система умного дома, должно заработать по истечению 3 дней. На третий день у них должна быть видеонаблюдение, заработать должен телефон, должна заработать сигнализация Security Hub, и при этом мы должны настроить все датчики на удаленном доступе, чтобы у нас все это работало на удаленном. Не просто мы сидим за компьютером, а чтобы мы могли смартфоном это все прочитать и запрограммировать. Задание вылӧ сетсьӧ куим лун. Тэрмасьны оз ков, медшӧрыс тані — качество. Удж бӧрся сюся видзӧдӧны экспертъяс, а тайӧ велӧдысьяс да асьныс студентъяс, кодъяс бура нин тӧдсаӧсь компьютер да вылыс тшупӧда технологияяскӧд. Ӧд мӧд курсын нин челядь заводитӧны ветлыны овмӧсъясӧ производственнӧй практика вылӧ. Велӧдчӧмын унджык кадыс ӧні сетсьӧ буретш практическӧй занятиеяс вылӧ. Я выбрал именно эту специальность. Ме бӧрйи тайӧ специальность тӧдӧмӧн. IT-технологияяс ӧдйӧ сӧвмӧны, цифровизация пыртӧны дзик быд юкӧнӧ. Та сайын аскиа лун, и ме ог кӧсйы кольччыны ӧнія кадысь, та вӧсна и велӧдчи тайӧ туйвизьӧн. Конкурсантъяслӧн удж бӧрся видзӧдӧны и колян вося вермысьяс. Налы, дерт, сӧвет сетны ни отсыштны оз позь. Позьӧ сӧмын донъявны, мый кужӧ мортыс да мый сылӧн артмӧ. Кутшӧмкӧ тӧдӧмъяс позьӧ весиг тӧд вылӧ босьтны. Ӧд тайӧ вермас лоны мыйкӧ выльтор. Став тӧдӧмлуныс водзын ковмас, ӧд регыд нин выпускнӧй экзаменъяс. Сейчас все развивается. Ӧні ставыс сэтшӧм ӧдйӧ сӧвмӧ, вежсьӧ, выльмӧ, быдлаын нюжӧдӧны оптиковолокно. Ми тайӧ туйвизьын уна уджалам. Йӧзлы колӧны ӧнія кадся выль технологияяс, тайӧ ёна кокньӧдӧ олӧм. Та вӧсна технологияяс и сӧвмӧны. Вӧчны ставсӧ бура да кужӧмӧн, мед проект позис уджӧдны. Конкурсӧ пырӧдчысьяслӧн тайӧ медшӧр мог, мед и тӧдӧмлун видлыны, а нӧшта бура асьсӧ петкӧдлыны удж сетысь водзын. Ӧд ставсӧ, мый вӧчсьӧ мастерскӧйясын, позьӧ видзӧдны веськыд эфирын, интернетын. Овмӧс котыр петкӧдлысьяс донъялӧны участникъяслысь сям-кужӧмсӧ. В рамках работы конкурсных площадок. Чемпионат подулын ми котыртам и деловӧй программа. Тайӧ педагог, студент да удж сетысь костын сёрни. Быд площадка бӧрся видзӧдӧ туйдысь, кутшӧмкӧ овмӧс петкӧдлысь, кодлы колӧны специалистъяс, и найӧ донъялӧны налысь дасьлунсӧ. 267 конкурсант, та мында жӧ эксперт да наставник. Чемпионат ӧтувтіс 600 сайӧ мортӧс. Ордйысян туйвизьыс содіс жӧ: 47 компетенция. Электроникасянь модаын технология да мусир биару перйӧмӧдз. Площадкаяс воссисны республика пасьта. Конкурс помасьӧм бӧрын ми тӧдмалам выль вермысьяс йылысь, а гашкӧ и нималасны выль проектъяс. Татьяна Супряткина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.